phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab uas nej ho tseem tig los saib Hmoob Txheej Tshiab. Ntawm no kuv lub npe hu ua Nub Vaj. Hnub no peb muaj ib tug qhua tshwj xeeb hu ua Phooj Yaj, nws tuaj ntawm Fresno State Linguistics Department. Peb yuav tham txog Hmong Translator Engine los yog peb yuav txhais lus li cas nyob online na. So zoo siab uas koj ho tseem tuaj tham rau peb thiab Phooj. Nyob zoo Nub, zoo siab koj txais kuv tuaj hnub no nrog koj sib tham. Ua tsaug koj tuaj thiab. Ua ntej no ces koj yog tus es yuav los direct los yog pab txhawb nqa qhov research project no puas yog? Qhov ko muaj tseeb, yog kuv yog tus sawv cev nyob rau hauv peb lub zos Fresno no ces yog kuv yog tus los pab saib xyuas txog qhov project uas yuav txua lub tshuab txhais lus Hmoob rau peb cov ntseeg, peb cov pawg kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. No qhov translator, cov Meskas lawv hu ua engine, translator engine no, nws yog ib qho uas nyob online no puas yog? Yog, actually yog hu Meskas lawv hu li machine translation. So machine translation no ces piv tias yog ib lub tshuab uas nws txhais lus and yuav nyob online, nyob saum internet, so nws yuav yog ib qho uas sawv daws yuav siv tau dawb. Now, nej nyuam qhuav pib cia neeg siv no lub ob hlis ntuj no puas yog? Qhov ko kuj yog thiab, peb nyuam qhuav, qhov tias tso tshwm sim rau sawv daws siv no ces yog txij thaum lub ob hlis ntuj mas thib 21 los txog tam sim no. Tiam sis mas thaum chiv los txog tam sim no ces peb twb ua hauj lwm rau ntawm, txog ntawm qhov project ntawd tau ze ntawm lub 11 hlis xyoo 2011 los. So yeej muaj sij hawm los develop, los ua hauj lwm rau qhov no puas yog? Yog kawg mas, peb yeej siv sij hawm los kom los ncav txog lub ob hlis ces kom tias peb tso tawm rau sawv daws pom tias tam sim no txog qhov twg thiab siv tau li cas lawm. Nws tsis yog ib qho tias yuav tau kom zoo zoo, tiam sis mas nws yog ib qho pib rau peb sawv daws siv. Okay, so qhov translator no no ces nws puas yog ib qho uas koj tsim tawm los rau koj tus kheej los yog muaj lawm, like, lawv haiv neeg los yog other groups pab koj thiab na? Qhov project no thiab lub tshuab txhais lus no mas nws yog ib qho uas tshwm sim los yog coob leej, tsis yog kuv xwb. Lub tswv yim no mas tshwm sim ntawm ib lub company tej zaum nej sawv daws paub hu li Microsoft Inc, los lawv lub department uas yog sawv cev los pab kuv no ces yog lub Microsoft Research uas lawv los tshawb fawb txog tej yam uas li tias txog lwm yam lus na. Ces lawv ho tiv toj kuv, lawv ho tias seb tam sim no lawv xav paub txog, lawv xav kawm txog tej yam lus uas tsis tau muaj neeg tshawb fawb txog na. Ces seb lawv ho paub tias yog Hmoob yog ib yam lus uas tam sim no tsis tau muaj neeg kawm txog ntau no ces lawv thiaj tias tej zaum muaj ib lub peev xwm uas rau ib lub opportunity rau peb sawv daws los sib ua hauj lwm ua ke, peb los txua lub tshuab no. Ces tam sim no ces cov loj ces yog tias Microsoft los yog ib pawg loj nyob hauv ib pab loj nyob hauv ib pab tseem ceeb. Ces muaj cov Hmoob, cov Hmoob no mas tsis yog kuv xwb, kuv mas kuv yog tsuas tias sawv cev rau ntawm Microsoft thiab ntawm cov Hmoob, tiam sis mas cov pab kuv no mas nws muaj coob heev na, nws muaj coob thiab tsis yog nyob hauv Fresno no xwb, tiam sis thoob Amelikas teb no. Ces ob peb pab pawg es pab koj no koj puas kam qhia txog thiab? Tau mas, muaj li tias ib pab mas yog ib co xib hwb nyob rau hauv Fresno Unified. Fresno Unified los lawv kuj tso lawv ib co neeg tuaj txhawb nqa qhov project no thiab rau qhov tias lawv pom tias yav tom ntej no tej zaum yuav muaj ib qho lub tshuab txhais lus no tej zaum yuav pab tau lawv cov niam txiv los cov me nyuam sawv daws thiab. So muaj ib co xib hwb qhia ntawv nyob Fresno, muaj ib co uas nej twb paub, lawv kuj luam tau ib phau ntawv lawv hu li Peb Hmoob Publishing no na. Lawv kuj luam tau ib phau ntawv, lawv kuj txhawb nqa cov lus Hmoob thiab ces lawv kuj pab kuv thiab. Muaj ib tug tub hluas nyob rau pem Minnesota hu li Ntses Xyooj no, nws kuj yog tus tswv ntawm phau dictionary, hmongdictionary.com. Nws kuj yog ib tug los pab thiab nws muab nws ib co lus ntau tuaj rau peb kom peb pab txhais. Ces kuj muaj ib co Amelikas thiab tsis yog Hmoob xwb, muaj ib co mas lawv txawj hais lus Hmoob, muaj ib co mas lawv tsis paub hais lus Hmoob tiam sis mas lawv nyiam lus Hmoob na ces lawv kuj pab thiab. Ces muaj ib tug uas nws hu li Joe Fries no, nyob yav qaum teb thiab nyob Minnesota thiab, nws kuj yog ib tug uas nws siv zog pab kuv thiab. So muaj neeg coob coob, muaj ib co nyob tom Stone Soup, nej twb paub, tej zaum nej paub tias cov Stone Soup no tus director tod, Maiv Kab nws kuj yog ib tug contributor, ib tug los pab koom tes nrog qhov no thiab. Ces nws muaj coob leej, kuj muaj ib co txwj laus nyob hauv lub community Hmoob lawv kuj pab thiab. Ces rau tias peb xav paub tias tam sim no cov kawm ntawv educated na, nws xav txog lus Hmoob li cas lawm, tiam sis mas peb kuj xav paub txog tias cov niam txiv Hmoob na, lawv tsis tau mus kawm ntawv tiam sis mas lawv cov lus Hmoob lawv xav txog li cas thiab. Ces peb muab cov ntawd coj los sib koom ua ke no kom sawv daws thaum lawv hnub txua tau lub tshuab no nws txhais lus no ces sawv daws siv tau. Yog xav nej yeej siv cov hluas thiab cov laus thiab muab ua ke lawm cov lus na yom? Yog, ob yam, ob yam yuav tsum muaj ob yam. Kuj zoo kawg. Ces qhov no ces nws yog ib qho community kind of project, tsuas yog tias yuav koom tes ua ke thiaj li tau lub tshuab no na yom? Yog, nws yog yuav tsum zej zog Hmoob sawv daws yuav tsum sib pab los txua mas lub tshuab no nws thiaj li zoo sai. Vim hais tias peb cov lus Hmoob no mas qhov tseem ceeb mas peb, lawv lub tshuab no mas lawv twb txua tau Hmoob, Hmoob yog yam lus 38 ntawm lawv lub tshuab no lawv twb txua tau 37 yam lus ua ntej Hmoob na. Raws li Suav los Mev los mus rau Fab Kis los lwm yam lus na lawv muaj ntau, Hmoob mas Hmoob yog yam lus 38. Ces lwm yam lus mas lawv muaj ntau, lawv muaj lus, lawv muaj ntawv ntau na. Hmoob mas peb twb paub tias Hmoob cov lus Hmoob no mas nws nyuam qhuav sau tau li 60 xyoo tej ntawd xwb ces koj mus nrhiav lus Hmoob los qhia lub tshuab no ces koj nrhiav nyuab nyuab heev na. Ces yog li ntawd no ces peb yuav tsum siv neeg los pab qhia lub tshuab ntawd ces yog neeg qhia coob no ces lub tshuab ntawd txawj sai na. Vim tias peb tsis muaj ntawv ntxaus. Ces koj hais li no ces nws, thaum cov neeg no lawv tuaj siv na yom, because koj twb hais tias nws yog ib qho es muab pub rau neeg tuaj siv no, ces nws yeej tsis tau, nws tseem develop los yog nws tseem muaj ib qho chaw uas yuav tsum tau ua kom nws mus kom tau zoo dua? Yog, tam sim no mas thaum lub 2 hlis vas thib 21 mas peb nyuam qhuav tso tawm hais tias theem thib ib lub tshuab ntawd, lub tshuab ntawd nws yog li tias muab 1 txog 10 no ces peb nyuam qhuav tso, yog nej mus saum internet nej siv no ces nej nyuam qhuav pom theem ib xwb. Vim tias theem ib no mas muaj li ze ntawm 4 hlis, peb siv li 4 hlis los txua lub tshuab ntawd no ces nws lub tshuab ntawd nyuam qhuav txawj hais lus txog theem ib xwb na. Ces yog tias, yog peb mus hauv peb cov zej zog Hmoob sawv daws, niam txiv sawv daws mus siv no ces, thiab peb mus txhais no, peb mus pab txhais no ces peb mus pab qhia nws no ces nws txawj sai heev na, ces nws txawj ces tej zaum ib xyoos tom ntej no peb rov qab, peb coj los siv los txhais lus Hmoob no ces tej zaum nws txhais tau meej heev, meej dua tam sim no lawm, ob npaug los peb npaug lawm no na. So then yog hais tias yog yus mus, yus ib tug user los yus yuav mus siv no ces yus yuav tsum tau pab nws thiab nws yeej tsis yog perfect yog. Ces yuav tsum tau, yog yus txawj sau los yog yus txawj twm no ces yog yus pom ib qho muaj teeb meem, yus as a user yus yeej muaj ib kind of like a right to go muab nws rov qab sau ua kom nws meej dua. Ces muab piv txwv tias yog koj mus rau li ib lub website li, piv txwv tias peb nyob Fresno, peb tso Fresno Unified School District lub no yom, peb muaj cov niam txiv tej zaum nws tsis txawj lus Meskas meej txaus ces nws tej zaum nws tsis tshua mus xyuas, tiam sis mas lawv muaj cov xov xwm tseem ceeb nyob hauv rau me nyuam twb tej no na piag. Ces yog tias lawv muab peb ua tau lub tshuab no es Fresno Unified siv no ces thaum koj mus txog ces koj cia tias kuv xav kom lub tshuab no txhais tag nrho Fresno Unified lub website no ua lus Hmoob rau kuv no ces nws txhais tag nrho thiab. Nws txhais tag nrho lawm ces tiam sis mas tej zaum thaum nws txhais no mas vim tias tam sim no mas nws zoo li tus me nyuam es kawm lus na, nws nyuam qhuav muaj li ob peb xyoos no ces nws tseem nyuam qhuav pib kawm lus Hmoob no ces nws yuav hais lus Hmoob rov qab rau koj ces tsis tshua meej. Nws txhais tsis meej tiam sis mas nws zoo tshaj qhov tias tsis txhais li os. Nws txhais rau koj tiam sis muaj ib co lus mas nws tsis tau paub ne, rau tias tsis tau muaj neeg qhia nws na. Ces koj yuav tsum tau mus qhia nws ces muab piv txwv tias lo lus hais tias koom tes no tej zaum nws tsis tau muaj, koj hais tias partner no rau nws ces nws tsis paub tias partner yog dab tsi ces nws cia hais ib lo lus Hmoob rau koj txawv txawv no piag. Ces koj tias, yog partner no mas tej zaum lo lus ko tsis yog na, tiam sis kuv mus txog ces kuv tias tsis yog lawm ces kuv yuav qhia nws ces kuv ntaus lo lus ntawd rau hauv na ces lwm hnub ces nws nco lawm na, nws nco ces tus twg siv lwm zaus no ces nws nco tias lo lus partner no mas yuav tsum yog lo lus no na ces nws kawm li ntawd no na. Ces yog tias cov neeg mus, neeg siv thiab neeg mus pab txhais no ces pab qhia nws no ces Tsis ntev tom ntej no ces tej zaum peb tsis txhais ntau lawm. Peb coj mus txog koj tej uas koj ntxeev kiag tias kuv xav koj txhais ua luag Hmoob no ces nws txhais tag nrho ces koj nyeem tau ces tej zaum koj twb nkag siab tag thiab na. Kom nws perfect no mas tsis muaj perfect rau qhov tias yog lub tshuab xwb na. Yog lub tshuab txhais no ces ib lub tshuab txhais no mas nws tsis zoo li neeg txhais, twb yog neeg txhais los twb tsis perfect thiab na. Ces lub tshuab mas haj yam tsis perfect tiam sis mas yog thaum koj txhais lawm no ces siv lub tshuab ntawd txhais no ces qhov zoo tias ib, koj tsis siv lwm tus sij hawm los pab txhais rau koj. Ob no ces koj yeej nkag siab txaus hais tias cov lus ntawd nws lub ntsiab ntawd yog dab tsi na ces koj tsis tau mus ntiav neeg los txhais los koj tsis tau kom lwm tus tuaj txhais los koj tsis siv sij hawm ntau los yuav txhais no na. Ces yog koj yuav muab kom tau lub ntsiab thiab koj yuav muab kom tau cov lus tseem ceeb xwb ces tej zaum koj txhais lus Hmoob koj muab txhais xwb ces tej zaum koj twb pom cov lus tseem ceeb tag lawm. Ok, so then nws yog ib qho uas yog yus pab nws ces nws qhov lub tshuab no nws yeej rov qab pab yus thiab, right? It learns, it repeats. Nws repeat, koj peb qhia nws zoo ces nws zoo mus rau qhov zoo xwb. Yog peb qhia nws phem no ces nws zoo mus rau qhov phem lawm thiab. Ces yuav tsum, peb sawv daws yuav tsum pab nws kawm lus zoo, zoo li ib tug me nyuam kiag kuv muab piv txwv ces yog tias zoo li tus me nyuam yug tau los nws tsis tau txawj hais lus ces koj qhia, koj xav kom nws hais lus zoo ces koj qhia lus zoo zoo rau nws xwb ces nws lwm hnub ces nws hais lus zoo rau koj xwb na. Koj tias ib tug me nyuam Hmoob tiam sis mas koj tsis qhia lus Hmoob rau, koj tso nws hais lus Meskas xwb ces lwm hnub koj hais lus Hmoob rau los nws teb tsis tau lus Hmoob rau koj na. Ces lub tshuab no ces zoo kiag li tus me nyuam es peb yuav tsum tau muab nws, peb yuav tsum tau qhia nws thiab train nws zoo li kiag ib tug me nyuam no na. So koj hais no ces puas tau muaj ib qho website los yog muaj ib qho, you know, koj hais Fresno Unified School District puas muaj ib qho website uas lawv twb muab nws ua tau li ntawd na yom, koj muab translate yog nws yog lus Askiv no ces koj muab nws pauv mus rau Hmoob na? Muaj mas, tam sim no ces nyob pem muaj ntau lub lawm siv lawm tiam sis mas kuv muab piv txwv tias ib lub yog lub Washington School District nyob rau pem Washington na, vim tias Microsoft lawv lub headquarter yeej nyob pem thiab ces zoo nkaus lawv ua hauj lwm nrog cov pem ces tam sim no lawv lub district pem mas lawv siv lub tshuab txhais no lawm. Rau lub tshuab txhais no mas nws tsis yog txhais lus Hmoob xwb, nws txhais tau 38 yam lus na. Ces yog tias koj tsis yog Hmoob los koj yog Mev los koj xav muab koj cov lus Meskas no txhais ua lus Mev los tau. Yog mas, yeej muaj neeg siv siv lawm tam sim no na. Well, ua tsaug koj tseem muab koj sij hawm los tham txog qhov translate no thiab nws yog ib qho uas, you know, very exciting vim yog tias peb Hmoob mas tsis tau muaj ib qho translator li no na yom. So txuas ntxiv no ib pliag peb mam rov qab los tig los saib ib qho demo los yog yus yuav mus online yuav siv qhov translator no li cas na, okay? So nej mam rov qab tig los koom peb.